Mes tendres oiseaux blancs, les revoilà dans leur beauté fragile. Depuis le premier jour, depuis le premier rêve, comme une vision qui ne révélerait son éternité qu'au contact de mon amour, les plumages de neige viennent glisser sur chaque onde du monde où mon regard s'attarde. Ils me hantent de leur splendeur, me poursuivent de leur immortalité, et je devine, derrière l'infini sacré de leur danse amoureuse, le symbole de mon existence, l'image de ma destinée. Aussitôt que leur chaste lumière recouvre les eaux noires d'une mélancolie sublime, le temps ne pleure plus, et l'univers tout entier se retire en lui-même, bercé par un profond silence. En ces trop rares instants de plénitude, mon cœur est triste et douloureux, mais aussi dément d'exister, impatient de t'aimer, parce que c'est toi, et toujours toi, qu'il voit nager gracieusement entre les roseaux alanguis. Toi, qu'il entend chanter avec les nénuphars et les étoiles. Toi, enfin, qu'il laisse lâchement s'envoler à l'heure où le songe le quitte. Ils étaient déjà là au commencement, dans les flaques d'eau pure des jardins de l'enfance, éphémères comme les baisers froids de la lune, furtifs et insaisissables comme des ombres, les gardiens du flambeau des amants immortels. Ils étaient là, surtout, lorsque le lac paisible s'est transformé en océan impétueux, superbe au milieu des écumes, indomptable et sauvage, ivre de tendresse et de liberté. Et mon âme a compris, en écoutant leur chant d'amour, qu'il existe sur la terre des esprits jumeaux qui ne tendent qu'à se retrouver. Ils volent l'un vers l'autre, poussés par une force irrésistible et pleine de mystère. Et si l'amour est assez grand pour devenir une certitude, alors leurs cœurs se reconnaissent et s'épousent pour l'éternité. La lumière engendre la lumière. Est-ce là ma seule espérance ? Le printemps amoureux, embrasé de millions d'émeraudes, déploie ses voluptés sur la lande endormie. Avril s'écoule docilement avec les larmes des nuages, sans songer à ses frères disparus. Bientôt, il lui faudra rejoindre la tombe. Dois-je à nouveau m'en inquiéter ? Plus rien n'a d'importance. Ni le soleil sanglant qui se couche peut-être pour la dernière fois, ni les soupirs de la nature qui portent un chagrin indicible. Parce que ce soir, mon ange du voyage, même si tu es loin, je respire ton parfum sur les rivages d'Aïnish-Bofine, le royaume des fleurs de la mer. Ton nom jaillit du murmure des vagues, semblable au souffle d'un fantôme, et lorsque, poussé par la brise marine, son écho vient se déchirer sur les rochers de la mémoire, ta beauté se fragmente en diadème céleste. Je goûte tes divins baisers dans les rayons bleus de la lune, puis je m'allonge sur l'herbe tiède, le satin exquis de ta peau, en caressant d'une main distraite le contour de ton sein recouvert de sable blanc. C'est alors que je les entends, mes fidèles oiseaux nés des passions de l'âme. D'abord lointaines, leurs chansons d'amour résonnent comme un rêve innocent, par-delà les frontières du monde. Ils reviennent pour moi, afin de combler l'existence, en messagers de l'absolu, reliés l'un à l'autre par les filaments invisibles de la sensibilité. Leur blancheur féerique illumine le ciel de cristal. Leurs ailes déployées dans les brumes lunaires ressemblent aux auréoles qui couronnent les séraphins. Devant mes yeux gonflés d'extase, ils viennent se poser sur le grand miroir des ténèbres. Mes épaules plient sous le poids de ce tableau somptueux et je sens que mon âme, comblée par tant de perfection, ne demande qu'à s'abandonner. Ici et maintenant, en sainte terre d'Irlande, je pourrais m'éteindre d'amour en emportant cette image ultime, mon essence et ma vérité. Pourtant, demain matin, personne ne trouvera mon corps étendu sur la berge,
Les moutons fouleront les verts pâturages et iront s'abreuver, peut-être, au lac des sentiments, sans jamais soupçonner la beauté de mes visions nocturnes. Car demain déjà, j'aurai repris la route, avide de nouveaux paysages, afin de contempler, dans un autre pays, bien loin de notre temps, le spectacle irréel de tes métamorphoses.